Чӑваш Республикин экономикӑн Аслӑ Канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Унта цифра трансформацийӗ ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре ҫыхӑну тытӑмне аталантарас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Искусствӑллӑ ӑс-тӑн, блокчейн, электронлӑ паспорт йӑлтах ку цифра тытӑмӗнче усӑ куракан ӑнлавсем, ҫӗнӗ технологисем. Республикӑри аякри ялсенче интернет, кӗсье телефонӗпе калаҫма ҫыхӑну лайӑхланӗ-и? 2024 ҫулччен йышӑннӑ цифра аталанӑвӗн стратегийӗнче документра шӑпах ҫак ыйтусене хуравлама пулать. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри 17 тытӑмра регион тата ҫӗршыв шайӗнче пулакан 128 проект пурнӑҫланӗ. Сывлӑх сыхлавӗ, вӗренӳ, промышленноҫ, транспорт тата ытти тытӑмра электронлӑ документпа усӑ курнисӗр пуҫне ытти ҫӗнӗлӗхе кӗртме палӑртнӑ. Геополитикӑри лару-тӑрӑва пула палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫламалла. Ҫапах та хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ технологисемпе усӑ курса. Чӑваш Енре ҫав-ҫавах кӗсье телефонӗпе калаҫма аякри ялсенче чӑрмавлӑ, ҫыхӑну япӑх. Республикӑра пурӑнакансен 5 проценчӗ интернет ҫуккипе тертленет. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина цифра танмарлӑхне пӗтерес енӗпе пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫапах ку енӗпе малалла ӗҫлемелле, кӑҫал тата 28 яла интернетпа ҫыхӑнтармалла терӗ. Ҫавӑн пекех 480 ФАПра, 210 ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче те интернета чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Сотовӑй операторсем хӑйсен кӑҫал пурнӑҫлама палӑртакан инвестици программисене хайхи санкцисене пӑхмасӑр пурнӑҫлама шантарни нумай ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Ҫав вӑхӑтрах укҫан ытти ҫӑл куҫӗпе те усӑ курмалла. Калӑпӑр, интернет ҫыхӑнӑвне ялти ФАПа илсе ҫитернӗ, малалла кайман. Ҫыхӑнӑва уйрӑм ҫынсен килӗсене илсе ҫитерессине ялсенче усӑ куракан пуҫаруллӑ бюджет мелӗпе пурнӑҫламаллисен шутне кӗртесшӗн. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Сергей Емельянов.